السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قالي خشكو براد براهيه بيا مشخدي تعالى أو رب العالمين رحمة مو ديبابت مو كسوكارت مو هر كسك حق السر مهبت أم دعا بو بكي يا ربي تهم يش أهل رحمة خواه حسب بكي يا ربي دوي جياني دا جيانا كخوش وراحت وبختور برزق هم يا بكي يا ربي بلا ومصيبت ونخوشية في دنيا وقيامتش رقا هم يا دير بيقي يا ربي هر کسی که برفته و هات بیتن تو بدلوان یا خو رحمه خال قلب بکی اهل بحش حسب بکی جیرانیا محمدی صلی الله علیه و سلم پرسقوی بکی یا ربی هر کسی که دوی دنیای دا یا ربی تو بروی بده یا باشه و قنجیه توش گناه و معصیت دیر بخی یا ربی تچا و امت مالکش مالت خدا کم کرین و صمد بحشت دا شاد و بختور بکی. یعنی خشکو برا بری ام دست خود بخوا بکین برینی که جمله بس بیر هاتن. Eger tu hatiye jor ve û muezzin yê bang det êkser sunneta xwe bike, xwe li hîviya bangî nevgîre heta xilas bî. Bangî bi xwe sunnet e. Bes rîniştina te tu wextê îmam xutbê dixînî tu wacib e tu guhê xwe bideyê. Colewa eger tu hatiye jor ve muezzinê bang detin yanî bang bi wekî min gote te bi xwe sunnet e, cabdan jî sunnet e. Vêca tu esil ew e tu sunneta xwe bikey û rîniya xarê baştir e şindê tu xwe bigirî. Û eger tu sunnetê jî bikey sunneteka sivik bike yanî ew ew kesê hê tehiyetulmescid divêt her biket. Bes heker îmam li dest xutbê kiribît du sunnet du ruk'etê sivik bike da bigehiye xutba xwe û pitirtir guhê xwe bide. Înşallah bes bo menfîet bi'ewnihî teala. Evrûke Yanî rastî arîşet mabeyna jin û mêra de li gel teknolojiyê û pêşkeftinê mişkilêt me jî yê zêde bûy. Ji rastî gelek cara ya giring e herêkê heq û mafê xwe bizanî. Bes tiştekê gelekê giringtirê hey, em tivê daîmen muameletê li gel êkûdûb ne bi heq û hiqûqa bikey. Daîmen însan heker şerîkekê şûr biket, Dibişte Xudanê şerîkê ka te çiş min divêt, beramberî wê ka min çiş te divêt. Heq û hiqûq in. Min te ez ê vê bo te pêşkêş kem tu dê hindê dê. Jin û mêrînî naçê bît welê pêt. Heke welê hat wekî şûlekî, wekî biznizekî lê hat. Yanî ji wê ku xêzanekê tu bidanî ji wê tamê û ji wê ewêdiyê derket çû bû tiştekê dîtir. Lewa yanî berexedê heta teamul li gel Rebbil Alemînî Rebbil Alemîn yanî êkî ji wan hedîsa evê Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêjît ew ummetê di berî me wextê Xwedê Teala roja qiyametê heq û hisêba li gel ketin dibêjtê êkî ji ubadê di Benî Îsraîl dibêjtê te divêt ez emelî li gel te yanî hisabî li gel te evrûke bi emelê te bikem an bi rehma xwe sehkete sicilê xwe 40 sala sehkete deftera xwe 40 sal çi guneh nekirîne. Biştê ya Rebbî bi emelê min gel min bike. Êna dibêjtê baş e ez bes nimeta çava ku tu dinyayê dibînî dê dan me twêrê de û kiryarê te xêr dê keynet rexê dê yê tu raziyê de. Nimeta çavî girantir û pisingtir lê hat. Êna gotê ya ebdê min tu xusaret bûy. Ji wextê diben zivirî te ve Rebbil Alemin biştê te xêr e ya ebdê min biştê ya Rebbî hişta ji rehma te vêzar nebûy me dê biştê dê bi rehma min here di beheştê de. Em jî wek jin û mêr eger teamulê li gelê ku dû wî munteleqî nekeyn ku însan beşdarî êk e, tumamkerî êk e, yanî qencî û xweşmirovayînî nebît, heke bi heq û hiqûqa bît, gel giheştê wê merhelê ku însan hisêba heqê xwe û mafê xwe li gelê ku dû biket, dê tûşî gelek muşkîlat bît. Bes ya baş e tu heqê xwe bizanî û ji wê rêyê ve her tiştekê tu bikey tiştekê zêde ye û qenciyek e û başiyek e. Bes eger te daxwaza heqê xwe kir yanî bo heq û hiqûq terefê dîtir jî dê bêjte te baş e ev e heqê te ye bes ev tiştê zêde ez neyê mecbûr im bo te bikim wê gavkê de. Lewa ya muhîm e însan lewa jî tehkê tewsiyatê Quranê Xwedê Teala çi dibêjî? Weaşîrûhunne bîlme'rûf. Yanî jiyanê li gêrê ku dû tivê ti bi xweşî û bi qencî bît û bi başî bîtin. Her wisa Xwedê Teala çi dibêjît? Welehunne mitlullezî aleyhin. Yanî ew tiştê ew heq û maf her du kayê ser ê ku dû hey. Ka wê çi heye bil muqabil ewî jî yê hey. Ev çi tiştê wî hebîtin ewê jî yê hey. Lewa jî Pêxember aleyhîsselatu wesselam çi dibêjte me? Inne lekum ala nisaikum haqqan we li nisaikum aleykum haqqa. Hewa heqek û mafek yê ser jinkê xwe heye, jinkê jî bil muqabil heqek û mafek yê ser hewa ye. Hinde heq yê di beşdarên her du teref. Hinde heq yê di beşdarên her du teref. Êkî ji wan el muaşera bil me'rûf. Yanî însan wextê li gelê ku du jîtin, însan bi xweşî li gelê ku du bijît, rêzê li ê ku du bigirît, îhtîramê li gel ê ku du bigirît. Çawa zelam tivêt bo jinkê rêzê û hurmetê, zelam jî tivêt wisa rêz û hurmetê bo jinka xwe bigirît. Ne zelam çi qedr û qîmetê û çi buhayê nedete jinka xwe an jinik bil muqabil bi çavekê kêm sehkete zelamê xwe. Îca ew her dûk tivêt yanî her dûk tivêt bi wî şêweyî teamulê biken ku fi'len hestê ê ku dû birîndar neken, axiftinê nexweş nebêjinê ê ku dû, ê ku dû kêm neken, pêş çavê dixe her malekê illa dê hindek gil û gazinde hebin. Bes. Mirov yê herîs bît ew gil û gazinde ji hindê nederkeve bigehte wê merhelê mirov ê ku dû bişkênît bi taybet il def xelkî ya dîtir însan daîmen yê bi rehm bît il gelê ku dû bên fireh bîtin û sebir bîtin de. Lewa jî Xwedê Teala dibêjîtin eslê îlaqetê di mabeyna jin û mêra de ew e, Xwedê Teala dibêjît wecaelna beynekum meweddeten we rahme. Xwedê Teala ew mewedde û rehm ku însan rehmê pê ku dû bibet, bêhna xwe li ê ku dû fireh biket, viyan û mehebetek li gel ê ku dû hebît dabişêt li gel ê ku dû bijît. Ya dîtir şîret û nesîhet li ê ku dû bikin. Lawa Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît, Eddînu ennesîhe. Yanî eger xeletiyek mirovî ji xêzana xwe dît, mirov nesîheta, şîreta lê biket, çi tiştê baş e biket, ew tiştê xelet çi ne xwe jê. Bilmuqabil eger zelam hindek xeletiya biket, jinik beşdar bîtinê di hindê de û nesîheta û şîreta li zelamê xwe biketin, ew tiştê dikirîn ka çi tişt in, çawa dixelet in, mirovî mîzanek hebî. Çi ji mîzanê şerîetê cantir û laktir nîne. Ew şerîet û ew teşrî'a Xwedê Teala bo me hinartî. Însan lewa wesfa Îmam Umerî ken bêjî kane weqafun inde kelamillah, kelamillah. Îmam Umer ji wan mirova bû, evê heke êkî got wê Xwedê Teala yê hû gotiye hewan pêxember êkser rawestiya û guhê xwe didayê, eger fi'len ew xeletî li dev ba îtîraf bi xeletiya xwe dikir. Mabeyna jin û mêra de jî însan daîmen dînê xwe bi xwe bikete hekem di mabeyna xwe de. Sehketiyê çend ji ew tiştê Xwedê Teala emir kirî û Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem çend yê nêzîk e çendê dîr e ser wî esasî hukmî biketin. Lewa ew heq jî yê beşdar e ku însan şîretê û nesîhetê li êkû dike. Her wisa heqil încab ku eyal bûn yanî îhtîmal e zelam bêjît nîke min eyal nevên îhtîmal e jinkê eyal yanî îtîfaq mabeyna her çunku ew heqê her duka ye. Jinik lewe, kiçik lewe dê şîke, zelam lewe dê jinê nî çunku divê durriyetek û eyalek hebîtin. Însan, însanê bisilman û îmandar bi taybet yanî hez ke durriyeteka salih hebît. Êkî ji wan tişta bêt pişt mirovî dimînin bêjîtin weledun salihun yedê yanî durriyeteka baş îdîf wî de bimînîtin. Îhtîmal e însan temaîya hindê biketin. Îca lewa ew her du çunku her du di beşdarên di hindê de Îtîfaq di mabeyna her du ka de hebîtin çiko heqê her du ka ye. Ya dîtir heq û mafê jinkê ser zelamî çi tişt e? Êkî ji wan mehr e. Êkî ji wan mehr e ku zelam tivêt mehra jinkê bidetê. Gelekê tên metele ev xwe şer'en di wextê pêxemberî de eleyhîsselatu wesselam muqeddem û mueccel nebû. Hemî ew bû ev ê wê gavkê dayê. Dibêje mehrê te çend e meselen hinde zêr in. 5 zêr in, 10 zêr in, 20 zêr in, da 20 zêrê tu wê detê, mehra wê ev e bû. Piştî hingê fetrek hat, xelkî pê çênedibû mehrê xirekê bidet. Da çi bêjtê, ez şêm meselen nîke 10 zêra bideme te, 10 zêrê dî bike ser min mal e, heta min pê çê dibît ez bideme te. Ew muqeddem û mueccel ji hindê derket. Heke esl tê de ew e, ew e ew ê muqeddem mueccel tê de nîne. Bes el-muhim Mehr êk ji heqê jinkê ye. Lewa Xwedê Teala di Sûret Nîsa de dibêjîtin, Ve atû nîsa'e suduqatihin. Ve atû nîsa'e saduqatihin. Ew sidaq ku ew mehr ewa ewa ser te ferz kirî ew te qebîl kirî ew heqê wê jinkê ye. Na tu çi bî tu wî heqê bijî e û piştî hingê Wî tiştî neke. Gelek haleta meselen ya bûye sebebê hindê dilgîranî mabeyna jin û mêre de çêbîtin. Hinde tiştê jê xwastîn meselen hinde new'ê zêra an hindek mehrek ka meblexekê pareye hindek zêr in. Piştî hingê kabrayê gotiyê baş e û dê gote înim û sala çû, du salê çûn û sê salê çûn heyalê bi jin ketî bi wî neyne. Ew wê gavkê xedir ewî zelamî li wê jinkê kir. Eger ew jinik gerdena wî zelamî aza neketin, Deyndarê wê jinkê ye û însanê deyndar heta Xudanê deynê wî efî neket, xwe ehlê beheştê jî bîtin naçîte beheştê. Lewa însan gelekê herîs bît di halê. An ji roja ewilî bêjê baba ez ne ev zalam ez min bi eve pê çê nabîtin. Ew ê rojê singê xwe vekey û piştî hingê nedey, te ser xwe kire mal wê gavkê tu dê gunehbar bî heke tu wî tiştî nedeyê. Lewa êkî ji heqê jinkê ser zalamî mehr e. Ya dîtir nefeqe. Û mal. Her yekî însan dîf pê çêbûna xwe, dîf pê çêbû. Îhtîmal e êkî evê înkemê wî heyvane meselen 1500 dolar bît û êk heyvane 15 hezara çêket nefeqa wî wekî wî nabît. Yani her yekê dîf pê çabûna xwe ew înkemê bûyî tê nefeqe ser wî wacib e ser xêzana xwe û mal û eyalêt xwe. Bi me zêxî tên her wisa cihê jiyanê bo xwe û jinka xwe û eyalê xwe tebîn biket û hazir biketin ku tê de bijîn. Lewa Xwedê Teala Sûret El-Telaq de dibêjte me, Ve eskînûhunne min heythu sekentum min wucdîkum. Yanî ew tiştê hewa pê çê dibîtin cihê jiyarê bi wana peyda bikin. Vêca herî kê dîv taqeta xwe. Lewa Xwedê Teala dibêjît, Liyunfiq zû si'etin min si'etih ve men qudira aleyhi rizqeh rizquhu felyunfiq mimma atahullah la yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Xwedê Teala di vê ayetê de Sûret El-Talaq dibêjît, Liyunfiq zû si'etin min si'etih. Ew kesê Xwedê Teala li ber destê wî fireh kiribîtin bila Li mal û eyalê xwe û xêzana xwe jî berfireh kir. Ve men qudira aleyhî rizquh û ew kesê yê feqîr yanî înkemê wî û dexlê wî û ew parê bi wî tihêtin heyvane yê kêm bîtin, Xwedê Teala dibêjît, Felyunfiq mimma atahullah ew tiştê wî pê çêdibît bila wê biketin, la yukellifullahu nefsen illa ma atah Xwedê Teala her kesekê dîv pê çêbûna wî Hisêbê li gel ket. Her hosa Xwedê te Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjîtin, Welehunne eleykum rizquhunne we kiswetuhunne bil ma'ruf. Xwedê te Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît heqê wan û mafê wan ser hewe çi tişt e? Rizqê wan ku xwarin û vexwarina wan ew tiştê pê çê bî dîv pê çêbûna te û cil û berg evê dikete ber xwe dîv pê çêbûna te tu bûyê temîn bikey. Her hosa dînê wê fêlî dînê wê bikey. Taybet li vî welatî gelî xişk û bira gelek geleka fire em xêzanê xwe fêlî dîn û bîr û bawer û îmana wan bikeyn eqîdeka paqij û bijîn wekî Xwedê Teala nîşa pêxemberê me day û pêxemberî silavêt Xwedê Teala ser bin nîşa me day eqîdeka paqij em nîşa wana bideyn dînê xwe da şereza bin çiku ez û tu meşgûlîn şûlê xwe da. Ew jinik ya eyalê me perwerde diketin. Yanî lewa berexedê gelek meselen dihên dibêjî tete jinik nîva komelgehê ye. Heqîqeten jinik ne nîva jinik komelgeh xirek e. Çiku ez û tu yê ji wê jinkê bûyn. Ew jinik deyka me bû. Em ê li ber destê wê deykê hatîne perwerde kirin. Eger ew deyk ya têgihiştî bît ya zana bîtin wê gavkê eyalek Yê zana û yê têgihiştî dê perwerde ket. Lewa gelek geleka giring e em gelek xemê ji xêzanê xwe bibeyn ku fêlî dînî bikeyn. Lewa fêlkirina xêzanê xwe ser dînî yanî bo zelamî jî her wisa ye ew dî bes bo jinkê geleka giringtir e û bi taybetî di vî welatî de çiku ew biçî ku ew zarok dê dînî berî hemiya ji deyka xwe wergirît. Eger deykê feqîrê ilm û zanîn nebîtin Nezanît eqîda dirist kîşk e, nezanît dê çawa nivêj hête kirinê, nezanîtin Quranê bixînî dê çi nîşa eyalê xwe detin. Lewa geleka fere em nîşa eyalê xwe bideyn. Her husa Xwedê Teala Sûret Tehrîm de çi dibêjte me? Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum naren weqûduhen nasu wel hîcare Aleyha melaiketun gilazun şidad la ya'sunallaha ma amarahum ve yef'alune ma yu'merun. Xwedê Teala gazî dikete ehlê îmanê dibêjît xwe û mal û xêzanêt xwe ji agirî biparêzin. Yanî ne kafî nîne ez xwe fêl kem û xwe biparêzim. Divêt ez xêzana xwe jî biparêzim. Eyal û zarokêt xwe jî ez ji agirê cehnemê biparêzim. Çawa bi fêlkirinê, telîmê. Ez wan tişta nîşa bidem. Lawa jî Xwedê Teala dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Sûra Taha de, We'mur ehleke bis-salati westabir aleyha. Emrê mal û xêzana xwe bike bi nivêjê û bêhna xwe lê fireh ke bi sebir be li gel wan heta hêdî hêdî fêl bin. Ev e heqê jinkê ye li ser zelamî. Bilmuqabil zelamî jî heqekê ser jinka xwe heye. Wekî me gotî di ewilî de, însan bi heq û hiqûqa teamulê neket. Bes eger gehişte wê merhelê erêkê heq û hiqûqê di xwe bizanît, da bizanît ew tiştê bêjtê hirmet, heqê min ser te ev e ne ev tiştê zêde ew hemî ez ê bût. An zelam, jinik bêjte zelamê xwe, zelam heqê te ah ev e ye, ez vî heqê zêde xirekê ez ê bût te dikem ji camêrî û xweşmirovayînî û mehebet û viyan û da ev xêzana xwe pêk ve bigirît. Bes ez dibêjim çi cara tivêt em negihîne hindê ku bi heq û hiqûqa li gelê ku du baxivîn çunku eger gehiştê wêrê mena wê tu yê gehiştiye nuqteka geleka xeter. Êkê ji wan heqa yê zelamî ser jinkê et-ta'etu fî xeyrî me'siyet ku guhdariya zelamê xwe biketin illa Allahumme ew zelam. Emrê wê bi gunehekê û mesiyet. Meselen jinka bi dersûkê bêjtê wela eyb e di vî mujtemeyî de û vê komelgehê de ev e çi dersûk e serê te dersûka xwe ji serê xwe ew guneh e. A nivêja bike dibêjtê wela ev e çi nivêj in ma wextê nivêja ye ka van nivêja pê e. Wê gavkê heq nîne ew jin û guhê xwe bide te wî zelamî heger emrê wê bi wan tişta bike. Bes her tiştekê madem dîf emrê Xwedê Teala ye û dîf ew tiştê Pêxemberî sallallahu aleyhi wesellem gotiye, Esil tê de jinik taeta zelamê xwe biketin. Lewa Pêxember aleyhi selatu weselam bêjît lew kuntu amiran eheden en yescude li ehedin le amartu l-mer'ete en tescude li zewciha. Bêjît eger min, yanî hindî hind heqê zelamî ser jinkê ye hey, bêjît eger min emrê êkî kiriba ku sucdê bo xeyrî Xwedê Teala bibetin, do bêjime jinkê divê tu sucdê bo zelamê xwe bibey. Ji ber çendî hind heqê zelamî gelek e ser jinkê. Sehkê heqê dey baba, heqê dey baba ser kiça wan gelek e. Bes gel kiçkê şî kir, çû jinek îna şî kir, zelamek çû digel zelamekî de. Heqê wî zelamî pitirtir e şî dey baba ser wî. Yanî gelek car ma ev e dey babê te bila te şî kir an bila tu ma baya li dev dey babê xwe. Madem te şî kir heqê zelamê te nîke pitirtir e ser te. Divê tu guhê xwe bide ya zelamê xwe. Divê tu xemê ji wê malê wê xêzanê bibey. Taben mirov ne ku bîte munafeset mabeyna zelamî û dey babê te bilekis divêt îlaqet te xweş be bes wek heq û hiqûq heqê wî zelamî pitirtir e ser wê jinkê heta ji dey baba jî. Lewa pê ewê dî Ibn Teymîye rehmeta Xwedê Teala axiftin ka can wê dibijîtin, Weleyse alel mer'eti ba'de heqqillâhi ve resûlihî ewcebu min heqqiz-zewc. Bê wextê ev hedîse Îmam Tirmidî rîwayet kiriye dibêjîtin heqqê şemiya mestir piştî yê Xwedê Teala û pêxemberî li ser însanî heqqê zelamî ye li ser jinkê. Ya dîtin xwe parêzîtin ji hemî xeletiya wextê zelamê wê li mal ne ew jinik Xwe parêzîtin yanî yanî heke ji zelamê wê yanî cihê daxê ye ev rûke mefrûza bisilman xir jinkêt me hemî bi dersûk bin jinkêt me hemî bi sitare bin bes me'l esef em ê ketîne di waqe'ekê wesa de yanî xwe parastin ya bûye wekî eybek û qusîriyek yanî esil ya tê de we lê hatî însan yê sifûr û yê bê ewê dî bî ti esil tê de jinik yanî Yanî kiçik heke hindek tişta biketin jî di vî waqe her çende ya xelet e ne ya dirist e. Bes eger şî kir mefrûz e xilas tu dê biye deyk. Tu dê tu dê eyalê xwe perwerde key. Eger te îltîzama bi hindek tiştê di Xwedê Teala û Pêxemberî gotîn te nekir. Dê çi nîşa wî eyalî dê. Ew eyal dê ser çi esas rabîtin. Lewa yanî êkî ji wan ku Ew tiştê Xwedê Teala û Pêxemberî gotî, ew jinikê di mala xwe de xwe biparêzit wî tiştî biketin ku nebîte egerî hindê fitnekê. Her hosa naçêbît ew jinik ji mala xwe û zalamê xwe derkevît bêy izna bêy iznê zalamê. Yanî Xwedê Teala ma aîle çaya çêkirî? Yanî her wek û her şerîkekê tu biçî şûlkey menîcerek tê yê hey. Heke te deh menîcerê di şûlekî de hebin, ew şûl dê di bin de çi? Divêt êk hebîtin, ew ê îdara wî şû her biznizekî sehke met'emekî, dealership ev ê xudan bizniz. Heke du şirîkêt êk bin û pêk neken, ew şûlê ji destê te her du ka çi, çiku her yekê bi layekî ve biznizî dibin. Bes heke êk menîjmintê di destê wî de ew hemî tişta biketin, ew bizniz çêtir yê nacih e. Xwedê Teala jî Xêzan, îdara wê xêzanê, menîjminta wê xezêne ya kiriyet lepê zelamî de. Ku zelam îdara wê rê biket. Lewa jinik divêt guhdariya wî zelamî biketin. Lewa derketina jinkê ji mal divêt bi izna wî zelamî bîtin. Teben hey gelekê te heyîn meselen kurdewariya me di urf û adatê me de zelam û jinik heke yanî çi muşkîlet mabeyna wan de nebît. Zelamê çûye şolî jinik diç tesîkê hindek tişta kir behsê hindê nakeyn. Bes eger bo zelamî arîşeye jinik bê wî biderkevît, mefrûz e jinik bêjte zelamê xwe zelam ez evrûke dêçime dukan, ez evrûke dêçim sera deyka xwe dem, ez evrûke dêçim medresê ka çi tişt heye? Yanî tiştê di xwe da. Şik û tiştê di xêzanê de çênebe bîte sebebê hindê nexweşî bikevîte di mal de. Lawa jî Xwedê Teala di Sûret-el Ehzab de çi dibêjite bisilmana û îmandara? Dibêjite jinkê di bisilmana, Weqarne fî buyûtîkunne we la teberrecne teberrucel cahilîyetil ûla. Yanî esil tê de jinik di mal de bîtin bo zerûretekê û bo hacetekê bi derkevîteke esil tê de twêrê de û xwe xwe bêsitare neket. Her hosa Pêxember eleyhîsselatu wesselam Bes haletekê de dibêjte zelama eger jinik teb'en esl tê de jinik heta bo nivêja nivêja jinkê di mala wê de geleka bi xêrtir e şindê di mizgeftê de bikin. Bo jinkê. Bo zelamê bil'eks e. Nivêja bi cemaet geleka bi xêrtir e şindê ku di mala xwe de biket. Bes bo jinkê nivêja di mal de geleka bi xêrtir e şindê nivêja bi cemaet biketir. Bes eger dilê wê ser mizgeftê bîtin û bêt heqê zelamî nîne di wê haletî de an derseka ilmî bît, vêt fêlî ilmekî bît, vêt fêlî Qur'ana xwe bîtin, wê gavkê Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêj la temne'u îma Allahî mesacîdallah. Men'a jinkê neken eger dil ser cemaeta û nivêjê bi cemaet bin tu ewêdiya wê men'a wê bikey wê gavkê Xwedê Teala bes ev ruxsete ya da. Ya dîtir gelî xwişk bira û geleka giring. Ku arîşe gelek bû me jê çêdibin. Xizmeta jinkê di mal de. Eceben ew tişt wacib e ser wacib nîne. Muşkila sosyal medya dê êk bo me derkevît. Dê bêjîtin willa heqê jinkê nîne şûl biketin û tivê zelam xizmetkara bo ewê dî jinka xwe bigirîtin û malê birêve bibe. Baş e em hemî yanî ji bilî nîke şer'en paşkî bes tu were sehkê. Di wextê bab û bapîrêt me û yê di berî nîke jî hemiya deykêt me û dapîrêt me û vê re here. Yanî eyalê xwe bi xwe dan kir, harî zelamê xwe di şûlê şûl û kesp û karêt malê da kir, daçît daçîte bêriyê û pazî û hemî şûlê dikirin û dakete penîr û dakete mast û xwarinê û ew ê yanî ew şûlê xwe ji derve jî gelek şûl harîkariya zelamê xwe dikir. Re'yekî fuqeha re'yê fuqehaê hey ku dibêjîtin yanî sehkete çi sehkete eqdê zewacê di mabeyna zelamî û jinkê de çi ye eqd nîkah e yanî ku ew îlaqeta cinsî cê dibêjît bînaen ser vê eqdî zelamî heq ser jinka xwe nîne ku daxwaza çi tiştê dî jê biketin. Bes heqil îstim yanî bes ew e ku herîkî şehweta xwe li gel bes ev eqid ser ewî esas e yanî bo wî helal e îlaqeteka cinsî li gel bes ev tiştê nîne. Tu were sehkê pêxember eleyhîsselam ku di wextê pêxemberî de baştirîn nimûne ye bo me. Kiça pêxemberî Fatîma ku xweştivîtirîn êk bo pêxemberî sallallahu aleyh wesellem Fatîma bû. Fatîma rojekê çû destê tu yê hindî distar û genim an genim bo cih bû ka çi tişt bû têra heta dikire ar xwarin iddiayat feqîr bûn. Çû gote pêxemberê Xwedê got ya pêxemberê Xwedê sehiyê gote babê xwe destê min xir peqîn dest min ve neman. Eger tu bi şêy ev ebd ev îxsîrê hatên tu êkî jinkekê bideye min daxil harîkariya min biketin. Ya Pêxember eleyh selatû weselam çî til gel wê û gel pê Îmam Elî tu axivîtin û hindek dua nîşan de çi dibîştî? Şûlê ji derve xir xema Îmam Elî, şûlê di nav malê de xir xema Fatîmayê ne. Eger xizmetkirina malê di ser jinkê wacib ma Pêxember eleyh selatû weselam dilê wî nedima kiça wî ve da bêjte Îmam Elî da bêjte wela te çi heq ser kiça min nîne va şûla bo te bikin. Bes gotê ne eve şûlê te evê tu nav mal dane şûlê tu yê ji derve ne. Ez Zubeyr ibnul Ewam jinka wî Esma bû. Esma daten nitaqeyn kiça Ebû Bekirî. Ew wextê Pêxember eleyhî selatû weselam çû û di şikeftê de wextê de mişext bîtin Esmaê gotê datin nitaqeyn çunku ew Patê di pişta xwe di alan kire du parçe êkê di pişta xwe di alan yê dî zad pê dikire tê de û bû pêxemberî dibir. Ew ê çi dikir? Zad û xwarin û vexwarin û harî Zubeyrî dikir, erd hebû li Medînê, çû di harî dikir çûlê erdî de û her wisa hesp hebû, hespê Zubeyrî ew ê çîşt û paqij dikir û xwarina hespê wî jî bo hespî hazir kir, ne bes ya mal û eyala. Sîreta sehaba û Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam jî ket Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Xwarin bo pêxemberî çêdikir û hazir kir û cilkêt wî şîştin. Lewa heke tu sehkeyê jiyana pêxemberî eleyhî selatu weselam û ya sehaba ev xizmetkariye hemî gava jinkê bo zelamê xwe kirî. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere hindek cara muşkile dê çî di sosyal medyaya de bînîtin. Çi wellahî Te heqi ser min nîne ez xwarinê bo te çêkim. Eke tu bo heqa biçî baş e, te heqi ser wî nîne ew jî bo te siyarê bikirî, te heqi ser wî nîne ew înşuransê bo te ya siyara te bikirî, te heqi ser wî nîne ew te bete doxtorî, te heqi ser wî nîne ew îlacê te hemiya bike, te heqi ser wî nîne telefonê bo te bikirî, te heqi ser wî nîne heqê telefona te. De eger bîte heq û hiqûq gelek heq jî te ser nîne yê bo te diketin ew zeman. Lewa divêt mirov Sehkete waqeê xwe ew ê tê de jîn. Em bi heq û hiqûqa li gelê ku dû jîn an wek viyan û mehebet û xêzan geleka giring e însan. La gelek ji taybet di vî welatê de jinik derkevîtin şûl ketin. Wextê derket şûl kir teqsîrî di mal de dihête kirinê. Ew teqsîrî di çawa hête keverkirin? Jiyan nîke yanî wekî wextê me de yanî em em hemî wekî îpraxa bi rexek vedinivistîn em şeş heftek di xurfekê vedinivistîn bîra min tê heke bavê min rehmetî pê dixwe dirêj kiriban da dan te ser zikê me êkî ji me yanî hind xurfeya biçîk bû em hemî di wê xurfê vedinivistîn û halê hemiya jî wisa bû evrûke herêkî tivê di xurfa xwe hebîtin. Baş e ke ew ew jinik bêj te zelamî wella min xuda min ji te divêt û min niza çi ji te divêt keş me bi jin nabît. Kes neşê jinê bînîtin. Yanî îhtîmal e li hizara ê ka dê şêt jinê înîtin an ne paşkî di çilî hêt. Di çil vî mujtemeî hêt. Lewa hindek cara tivêt hindek hindek meqayîs me me hebin tu waqeî bîn gel waqeê xwe. Ew jin ka derkevî şûl ketin Mefrûz e. Ew teqsîriya kete di malê de beşdar bî tê de, da kever bibî, da jiyana wan bi rê ve biçîtin. Eger gel her êkî daxwaza hindî kir ka min çi ez her hewalê bikem min ji rexê dî bi her kêşim, nabîte jiyan û viyan û mehebet. Dibîte her wekû du şirîk in û pêk neken her êkî hewl didetin pitir tirş hevalê xwe çêketin. Nabîte jiyana berdewam û nabîte jiyana hindê ku mirov pêk ve bişêt bijîtin. Lewa însan gelek gelekê herîs bîtin. Berî hemiya wekî me gotî li ewilî jiyana mirovî li gelê ku dû jiyana ser esasê mehebet bît, ser ser heqê heq û mafa bît. Xwedê Teala înşallah viyan û mehebetê pêxte dilê me hemiya de. Rebbil Alemîn êk êk girtinê pêxte dilê me de. Xêzanêt me bigihîn te êk ku dû ser esasê rehmê û mehebetê. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruhu feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمداً الله. رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. لا حول ولا قد قوة. قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, follow the gaps. صفت قراص كالرحمة الوودي بوتو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم انت السلام والسلام. Gelek şükür Rabbil Alemin taat ve ibadet et ve kabil biket. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. Mizgefte hoş bir neke Rabbil Alemin berekete bihtet malu ayet vede. Youth Bonfire Night. There will be food lecture Friday, October 24th at 6 p.m. at Hivi. Inshallah, anyone who wants to participate in this program, there is a flyer outside. Just scan it, write your name to know how many people will be part of it. Yani ve hafti inshallah hafti adif da genç deşine inshallah Hivi Center veriş der ve şivekê jî xûn û muhazarek jî dê hebîtin ew kesê hez biket biçît inşallah navê xwe ew flyerê ji derve hey scan ketin navê xwe binivîsîn. Her wisa register for Girl Achiever on our social posts are filling up. Her kesekê hez ketin ew êdî Girls Achiever ya hey bû kiçka ew jî flyerê ji derve şêt scan ketin ser social media عیال خواه کچکت خواه register کرد. And also today is the last day to sign up for the kids for soccer program to go to our social media to sign up. ابروکه آخر روزه با کسی حس کرد طپانه بکت عیالی بجدار بن او flyer یه هی جدر و یه سر social media مزگفته انشالله. Join our sister حلقه every Friday night after مغرب. حلقه قرآن یا خشکه هی همی مغربا يعني أيني مغرب أو كسي حزب كتل جلوان بجداري هروسا نساخت عند خازا دعاء كرين دعاء بهمي نساخا بكين خد تعالى الشفاء والسلامة بهمي فركت يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين آمين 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 وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.